Chief Executive Member Autonomous Council CAP Chief Executive Member abang ko atung gopiloma Delhi along atung CM meeting kachini tu na tenggel abang so meeting abang ke Constitution 125th Amendment Bill 2019 na puthaksi kaching ki pusi Sitada kopi ko sana to macing kilo ne la salam mangke ne litum sika mesini onde ta nel to macini to teng bangke la Constitution 125th Amendment Bill of Puthaksi Chingkilo Lasong bongsi ilitum Karbiang Long a Chief Executive Member akehaya bang alangli press atum malong kaningya tengke alangli hadak lawang som angbong Delhi ke do esek ke kopilwa MOS 1 na pen MOS 2 a clause ke doan kapa implement dia fansi ke central government apan juning ri tekang lo se alangli labang ke nilitung ka tini dan se lasi ethela mangalason lo Constitution 125 ke 2019 Aningkan February throk arnisi Rajya Sabha long ka introduce. Lapen labang so bill bangke 2011 laso MOS 2011 MOS laso MOS pensi kacerap tu. Labang so bill bangke kopila department related standing committee on home affairs udo halaso that introduced that pen ke hapun ase referred lapen laso a committee atum laso standing committee atum bangke March a chiklo for arnisi 2020 an ala so arnisi kopiloma a report kipi lasi nilitum ki puja bangke la bangso a bilalong kopisi kedoma kopisi kavema la penilitum inglong so atumapan Karbiang Long la pen Dimahasau Karbiang Long ke east west lo la pen Dimahasau la district ket home arlo kedo hill stripe proper atumapan kopine akaino doma keme doma kopisi ke doma lake non nilituma MP ke hai Omar Singh Tiso ke hai si alangli labangke lang pe Messi Jongsi halada kopine li tumapan kahino dak dokok pulotang te halabangso alama bangke ko soang dengsi ko natsi la bangso objection kapili nangi mahala so banggalang lisi claim nangpo lapen ke Jongsi alada kopine kahino lason dokok pulotang te lakela elitum Karbiang Long lo West Karbiang Long apen Dimahasau la district ke thom labang soar lo ke do hill stripe proper atuma bangapan akahino jongsi dokok pulotang te kopima kahino ke do kopisi ke chokche ke do mala bangke elituma MP si adake lam nen pele do nam non nilitum ki puja bangke nilitum asten hat 2021 pen pinyar nian sitame MOS 2021 pane kadok kavi pule nilitum ka khamke gali nilitum ka khamke ke haladak certain clauses do particularly 2.3 abang la council kang puang abang ke la bangke nilitum ke halabang sohut penda chedon unde la pen non sita chedon de athela bang so a clause dake thap dun tot ke 6 schedule kapahino jia panlo la pen ke ladak elitum ke long bom autonomy laso nanga pelong le dia panlo pen lajong si implement that lo pulo tangte ko piloma ilitum inglong akhe tum khai somara tum bangke emethang ahem hong thu along masi mo e franke ko pila adi me klong avideti lasi la bangke nilitum ke oppose hake cheng pen ta oppose non sita oppose non e frank sita e kado we details amdelo ta ala MOS 2011 ateng council bang Bangkok dupo kapre council lama kapre lota ilitum Karbiang Long Autonomous Council amenta Karbiang Long Autonomous Territorial Council pusi pupo ala dakela so bilong mai dulu lapen ke ladak Bangkok dupo Bangkok ang bong pen Bang Trok ke nominated lo Bang Trok ang bong suarlo atung pan bang ini nominate pon la reson
apen la song bong akaprik do apen la so abil pass det lo te ningkan ke pass pen ningkan siang bong village council seng er nai la so lam do da la pen ke la so bill jong si pass det lo te inoda MSC jong si MLA man det la pen ke ko pila MP man det pulo te la ke hala so seat bang ke la ke vacant nang ko avedet po MLA le mandu MP le mandu ta nong eli tu me la son lima te di chu apranga bang ta MP lo te ningkan phoda bang da ka rai krim ma la son ak taksi nona bang sita nona do bom na yo la so bang avedet po la pen la dak anti defection ne liye theglong ne tu theglonel tu theglong ma ke anti defection rido asap ka pe do jong si कांग्रेस पार्टी मनी समसी हा बीजेपी रूलिंग तुमलोंग दो बीजेपी है तो तुमसी कांग्रेस की रूल हुट पुदुन जी पोलोते ला तुम बांग पान के डिस्क्वालिफिकेशन अलाम दाग दो ला पु इही दुंजो बांग के दाके के खांग दो असा सिता लांगदाम लो पुलो तंग ते का ला ऑटोनोमस काउंसिल के a member ke hala assembly la pen ke parliament ason along ason kali non ako ke bain kora truck dulu bain kora truck atum si CM Chingwai jola hala dai kali ma tedi assembly long te koma party si majority ma 2/3 majority lo bulo te hala tum si hai rule ko part tum ke opposition lo dake sita ke opposition ruling ko alam re opposition ruling bulo te la treasury bench long e do tum na twang part tum ke party siwa sita question da race long lo jatta race long lo muthe da ke party siwa po chepa siksa ang nelo ko laman chot la la song bong pen ke ko mala 280 bang ke ko pilama article 280 finance commission alam lo hala so article 280 bang MNC article 280 lang dak C budo hala so CA bang thabdun thot po la si hala so thabdun thot lo pulo tang te ko pilama hala ladak to ko state pen council ang bong tax duan revenue duan sharing ko sani mala so finance state finance commission atum silang ko la song bong pen ke ko pilama hala state consolidated fund of India long pen sita me ko PC long lema la so state pen sharing ho sita hala so long sita council atumalam ta leun rock ko la so lam lo da details mo apor ka prek konane yong si ko bang che than bom lo no lo la si la da ka bang ke line lo la isi ke la 280 mn ko 280 mn along pina CA thabun ko la la pen ke village council municipal tarne la so no la so bang ke to augment state consolidated fund posible state consolidated fund along kape ongji afansi bla kopia this ke pe ong nai ma to supplement resources of district council village council and municipality council la se alam mange langdam lo pulote indirectly ke hala so kopilma panchayat a system bange la daksi paju bondalo daksi kopilma pedo bon ko la